Slavkalar. Anası-bobası ölmüşlär. Da varmış bir pazar günü o Peter taa büük, ya, varmış leylular aşırıda. Aklına geler, demiş, bän gidecäm leylulara. Gider leylusunlara. Var, demiş, gider leylusunlara. Da oturmuşlar leylusunun pat boyunda, pençerä yakın, pençerenin uurunda da sokakta varmış pınar. Sokaktan görmüş pınarı. Da lafedermişlär da leylusu ölä demiş, demiş: Peter, getirmedin bir insan. O, demiş, sizä imää yapacek, sizä bölä zor. Sizin rubalarınızı yıkayacek, bir parça imää yapacek. Getirsäne bir insan, evlen. Ölä lafederkän, gelmiş pınardan çekmää su bir kızçaaz. Da ölä göz atêr o Peter da, o kadar görer o insan da bir kerä, o kadar yakışıklı ona görüner o kızçaaz, ölä gözälmiş. Deermiş: Leylu, te o kızçaazı alayım bir gelin. Leylusu deermiş: A, Peter, o sana yaraşmaz. Ona pek ne o ya da. Ona, deermiş, küllän kufnedä yaşêêrlar. Küçücük bir kufneciktä. O sana, deermiş, yaraşmêêr. Onnarda, deermiş, daje yok ev yapmaa sizä düün dä. Bän dä, te git, deermiş, dünürlää, git istä onu. Eer verirselär, bän, deermiş, ilkin onnarın evini düzecäm. Sora yapacez düünü. Leylusu gider. Vererlär kızı, nesoy vermeyecek ölä islää çocaa. Da vererlär o kızı. Ertesi gün taa çekeder taşımaa taş, yapêrlar evi, düzerlär evi, yapêrlar düün. O kadar da gözäl yaşarmışlar. Başlêêr İley, küçük kardaşı, Peterin, çok görmää. Başlamış kıskanç olmaa orada. Ne fikirinä geler o İley? Batüsuna deermiş: Batü, bän yanıltacam bunu. Deermiş, sän onu yanıltmayacan, o kadar inanda, o kadar dooru canında, sän onu yanıltmayacan. Hadi, deermiş, basak konacez. Bir çift öküzä o vakıt, kaçsa altına, te, tutmayım aklımda. Ne kadarsa altın, bir çift öküzä o vakıt. Deermiş, sän onu yokunca yanıltasın. Oradan savaşêr, bölä savaşêr. O günnerdä dä gider Peter mal getirmää, tovar lafkasına. Lafkalarına getirer, bir-iki günä gider, bir-iki-üç günä gider. Ölä savaşêr, bölä savaşêr, bulusunu yanıldamêêr. Düşer kahıra, ani taradêr İley. Lafkada kahırlıymış, küsülü. Girer lafkaya bir çingeneyka. Deermiş: İley, sän ne o kadar küsülüsün? Sölä bana, ne o, bän sana yardım olurum. Deermiş, sän yardım olamayacan, ne olurum? Sölä, sän kahırlı. Söleer. Hiç kahırlanma, bän avşama sizä gidecäm. Bän yardım olurum sana. Gün kavuşar, karıncak olurkana, çekiler, geler o çingeneyka onun aulun boyuna. Varmış izmetçileri orada, zenginmiş o çocuklar. Sorêrlar, neçin sän burada? Deermiş, kabledin beni, bän geceleyim sizdä burada. Bän yol üstündäyim, yok ne anda geceleyim bän. Giderlär, sorêrlar bu insancaa, bulusuna. İnsan yaşamış, ne o da deermiş, ne olur bir, ne o işi kabletmää. Getirin, te, benim yanımda var bir oda. Gecelesin benim te burada. Kabledin. Getirerlär. Ne an kablederlär, oradan da bu insanın içerinä varmış bir pençerä, ölä sansın, bir pençerä. O da sıcakmış da, açık, naverno, ya da açtım. Da o gecä o insan yatmaa deyni çıkarêr, üzüklerini çıkarêr, çıkarêr обручальный koltsosunu da koyêr bir filcancaa yatmaa deyni. A çingeneyka siiredermiş bu insan ne yapêr. Çıkarêr üzükleri, insan yatêr, sabaa olêr, sabaa olurka, için sabaa ne, çingeneyka erkennän o gecä, ne olsun, nicä o filcanın içindän alêr обручальный koltsosunu o insancıın, o filcandan. Çin sabaalän izmetçilär taa kalktı, bu çingeneyka çıkêr, saa olun, deermiş, ani kablettiniz beni, yoktu ne anda geceleyim, çok saa olun. Çıkêr gider. Çıkêr gider, verer sabaalän lafkada İleyä verer, İley dä koyêr parmaana bulusunun üzüünü. O, bu insan da kalktıynan, orada arêêr, üzüünü burada arêêr, bakêr saada, deermiş, saat 8 şansora, ya bän neysä. Geldiynän dä arayacam. Beki yorgannar içindä kaybettim. Geldiynän dä, deermiş, arayacam üzüümü. Da o gider işä, gider. Bir-iki saattan sora geler kocası maldan. Geler, taşıyêrlar malı, ne almış. Da esaplayêr, ani ileyin parmaanda karısının üzüü. Hiç karısına da bişey sölämeer. Say demiş ölä karısına: "Hadi gidecez, mara, denizdä yıkanacez. Bän pek tozlandım, pek yoruldum. Hadi gidecez, dermiş, denizdä yıkanacez." Karısı kayıl olêr ondan. Dermiş, ha, otur lodkaya, oturêr insan. İtirer lodkayı, çatıyı da keser da insanın yanı dalga haydamış, oraya gitmiş. Da yoksa sölemää bu. Annat, annat, annat. Da onun o lodkayı lüzgerlär haydêr bir daaya, ani oraya yokmuş insanın ayaa da bastı, bir pustela bir daa, ani. Say da yaban adamnar yaşarmış orada. Oraya hiç insanın izi basmamış da. Dalga haydêr onu o kenara, kenara haydadı, bu insan çıkêr, korka-korka, işte, girer daaya, girdiynän daaya, orada esaplêêr, ani yaban adamnarın ne tutmuşlar, çii iyärmişlär. Çii ne tutmuşlar, iyärmişlär, yaklaşêr onnara, onnar yapmêêrlar bişey insana. İnsan ertesi günü sınaşêr onnara, başlêêr onnara yakmaa ateş, pişirmää, o yaanı ne getirer, o yaanı pişirer. Başlamışlar karıyı beenmää, pişirer onnara her gün o yaanı ne getirerlär. Kaç vakıttan sora orada bir adam, yaban adamnardan ona evlener. Olêr. Nasıl? Evlener orada bir, da olêr onun bir dä uşaa. Orada pişirmiş onnara imää, ama o kadar darsamış, o kadar bıkmış onnara. Ne dä gecä gelermiş onu düşünä, o ertesi günü onu yapêrmış o karı. Da geler onu düşünä, ani git al töfidanın kaabından, da olar ilaç, yara ilacına. Töfidanın kaabını. Da al. Bu insan ertesi gün genä gidermiş, toplarmış o fidanın kaabından, toplarmış bir çıkıcaa. Sora ne düşünä, genä geler, genä gider o ottan toplêêr da, o toplamış tölä türlü otlar o daadan. Toplêêr, koyêr çıkılara onu. Pek bıkmış, pek darsamış orada. Pek görürmüş, tölä parohodlar uzak dönerlär, ama yakına gelmezmiş oraya daayın boyuna. Uzaktan dönermiş parohodlar da, esaplêêr bir parohod tölä genä dönmää deyni. Çıkêr bu insan, çemberini çözüp, çekeder savurtmaa elinnän. Da oradan, o parohodtan bir kişi esaplêêr, dermiş, te orada bir kişi savurdêr elini, yaklaşalım da biz onu alalım, o karıyı. Yaklaşêr o parohod kenara, alıvererlär o insanı. Yaban adamnar açan duyêrlar, ani bu insanı almışlar, çekederlär o parohodun ardına gitmää. Kocası da alêr uşaını da, o da gidermiş o parohodun ardına da. O kocası can acısından, ani o uşaını yapmış iki parça, koparmış iki parça. Da parohod gitmiş. Giderkän o parohodta uje görer bu insan, o çıkısı yanında. Görer bir insan, görer orada bir semya, karı-koca hem dä bir delikanlı kızçaaz dolu yaraylan. Yaklaşêr onnara. Neredän siz gelersiniz? Çekeder lafetmää. Demişlär, neredä işittik ilaççı, her eri götürdük, bir delikanlı kızçaazmış. Gözäl dä bir kızçaazmış. Bütünnä dä yaraylan dolu. Neredä işittik ilaççı, her eri biz gittik. Gittik, ama hiçbir erdän dä bir fayda yok. Bu insanın aklına gelän, düşünä geldi dä o topladı o fidanın kaaplarından. Deermiş, işte, ya verin o uşaa bana da bän, işte, ilaçlayacam, ama ne dä isteyecäm sizdän, bana yapacanız mı? Bän, deermiş, sizdän çok iş istämeyecäm. İsteyecäm, bana yapasınız bir küçücük evcääz. Tokatlarımda da yazasınız altın bukvaylan, kim gelecek, bana günahını sölesin dä ölä ilaç olacek ona. Da adam kayıl olêr. Bu insan da orada bir afta gelmiş dä parohodta. O karıcık ilaçlêêr, nicä düşünä gelmiş, sepeleer o fidan kaabından onun yaralarına. O edi gündä başlamışlar geçmää, kurulanmaa o yaralar, uje alışarmışlar gibi. Sevinmiş adam, alêr o insanı evä, aulun içindä yapêrlar bir evcääz, sora tokatlarında yazêr altın bukvaylan bu lafları. Başlêêr insan ilaçlamaa da, o kadar dolaylardan gelirmişlär her erdän, da o kadar ilaç olarmış hepsinä. Pek kalabalık olurmuş. Bir gün baksa, o karı, o çerettä durêr kocası. Baksa, orada dragon kuşu da. Bakêr, o çayırda kim var. Görer çingenäyı da tanıyêr orada. Deermiş, işte, izmetçilär, te bunu te odaya koyun, geçerin, te bunu te oraya, te bunu te oraya. İlkin kocasına sorêr. Deermiş, sölä günahını, ne günah yaptın, en büük günahın da ölä sana olacek, işte, ilaç. Adam deermiş, tanımazmış karısını. Deermiş, günahım pek çok var, ama en büük günahım var, deermiş. Tüplä-tüplä kardaşımnan basa konduk. Da bän geldim maldan, açan gördüm, sevnuzluk üzüümüz kardaşımda da. Bän karıma deemedim, şey aldım denizä, yıkanmaa da, deermiş. Oturttum onu lotkaya da kestim çatıları da. Nereyi gitti, büün dä bilmeerim. En büük günahım te bu. Deermiş, otur, olacek sana imdat. Sora dragon kuşuna, o da söleer, nicä basa konmuş, nicä yapmış. Deermiş, otur, olacek sana da fayda, ilaç olacek. Sora çingenäyı sorêr, çingenäyı da söleer, en büük günahın te bu günah, ani sokmuş burnusunun yanında. Sän yazêrsın mı, Kristina? Hadi, Mara. Da sora bitkidä demiş te, bän senin kocanım, senin dä bulunum. Da çingenäyı наказание, 40 beygirin ardına baalamışlar da 40 parça olmuş. Asıl bitkidä bir biri-birinä. Ya, toplanmışlar da yaşamışlar, genä nicä ileri yaşamışlar, ölä yaşamışlar. Da ölmüşlär bir gündä. Ha, bän onu bän bilmeerim. Te, всё. Sän nasıl yazdın? Kim annattı bunu? Kim annattı, mama? Kim bunu annattı sana? O senin küçüklüündän mi? Sän bunu annatmadın bizä, yoktur annattın. Ateşin naşısı türedi, naşısı, naşısı türedi. Allahtan ne yazılı, hiç bir kerä bozulmêêr. Onu bilersiniz, onu bilersiniz. Kristinka, bunu yollandıracez.